tham li no cov ob yawm txiv koi koi tseem nyob pem. Tau tau los pom los. Peb, cov yawg peb rov qab tuaj txog ntawm tim sab tim no na, peb tuaj txog ntua rau sab tim no lawm ces tam sim no peb yuav rov qab qhov no lawm tid. Ces hais rau nej paub tias peb twb yog tuaj tid tuaj lawm, peb twb tuaj puag tid tuaj. Yog no tid 180 tshim. Ces lub roob no, lub hav no tob kawg hauv. Nej saib li no xwb tab sis lub hav no tob kawg hauv, ib chim peb mus kuv mam li tso rau nej saib. Nej raws peb qab na. Ces ob tug ua ntej rau kuv mam li mus tom qab, thaij ob tug. Ces ob tug twb mus txog puag tom ib nrab rau, kuv mam mus na, tau kuv mus los. Kuv tso siab, koj tso siab, hais txog kuv mas tso siab.